Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Iti daytoy agundaway may samanen asurat ti intay luktan ken ikan biag. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Shane. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay linged na kumalatan iti nagan a Shane. Naawi sakmet a nagsurat gaputa kayat ko nga ibinglay wenno isalaysay tinagbalin apadas ko. Makunak arigat ken saem ti napasarak iti poder dagiti nang tagibi wenno nangampon kanyak akabsat metlaeng ti mismo nga inak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Mama, mabalin ka di asukatan yu ti bado? Anya manen ay aramid mo nga ubing, ah? Apay akapitpitak ti badom, ha? Umay ko man dito, eh. Naigalisak ngamin, kabayatan ti panagnak amapan ijibalay da Uncle Rudy, Mama. Huston, Mama. Isaltan niyo kumantimang bawat kanya. Daytoy po, Anay ko, Mama. Huston. Apa yan? Agan ano kayo manin nga aginaaya? Apa ababauto manin tanakta? kita nga ang tinaramid tinalaing nga anak mo. Napan manin nagbulakbol, kat simangpet anak karugrugit ti bado na. Sa dino ngamin aya tinapnapan Shane. Kunakmot ngamin ngagtali na igkalaang dito'y balay. Ay na, uray agan ano ka amang bagbagakan kwa na Samuel. Di na kan tumila ang denggan. Ngamin, talaga anatangken ti ulo na. Ngala, bayamon bakit? Talagang sa kastanan. Awansan pa nagbalbaliw na. Apay nga takas jay na mamakan papakanyag. Apay nga ta nakaungungat na kanyak. Masit lang nga pindot ko. Lapigusan na ko ni Mama. Kapukadi, tasaan na kapudpudno nga anak. Anay ko, apay nga yan nagsakit matan ti tiyan ko, Mama. Kasano, kat nagrawat ka ngamin. Nagado ti kinnan mo, ngam awan mo't maitultulong mo. Ay na, bayamon. Ubing pa iti anak ta. Iso di mo pa ilang pilitin na tumulong ka data. Ay sus, no ita ang panawan, awanan ti ubing ken nataangan no trabaho ti pagsasaritaan. Uray ubing, nasken laeng at tumulong metten kadagiti trabaho dito balay. Saan kat aday tamang mangan laeng tar aramiden na? Kasi ita, gapu iti kinarawat na, si makit lang aruden ti tiyan na. Anay ko, anay. Talaga nagsakit ti tiyan ko, Mama. Anya nga iti aramida. Hay, Jack, amukan ka. Tumal na ka man, tamatitilang akong iti kasasangit mo. Sumardeng ka, Shane. Hingga kat maturugan tanay, rabiin. Anay ko. Nagsakit na talaga ti tiyan ko, Mama. Papa. Anya nga iti aramida. Nitakar-karuan nakit din tagsangit. Ingka man laangan ipupok iti CR day tanga uwing. Barang sumardangan ngagsangsangit, makarangrang. Mama! Papa!
Parwanan ako ditoy. Maasi kayo kumamat kanya. Please. Ikari ka sana kung nga ang sangit pa'y. Iti kasta. Saan kayo na marangrang? Basta parwanan ako man ditoy. Bakit? Kinisem ka di ti kwarta kiti pitaka? Awan ti kiniskis saya ka kwartam, Samuel. Jok tupay mo no sa dino ti ayan ti pitakam. Ne. Apay nga harot nga adda mabukpo ka wa kwarta. Amok ti bilang na dayjay. Ay kat jay siguro anak mo at inang kisay. Ha? Ta sino kumapay nga iti daduma ang mangalan no saan ani Shane. Agsaga na dayjay babae. Talaga ang makaraman kanyak no maduktala ka iso tinang kisay iti kwarta. Nukasta, talaga gayam asikatin ang kisay iti kwarta. Wen, Papa. Kurang mat nga mintin tadyo a kwarta kat nagado ti babayada. Ha! Amom ka di, ngagbababawi ak anang tagibigan ka. Awan lang aruden ti amom, agtatakaw ka ba'y? Sorry, Papa. Ikarik asaanan ang maulit pa'y. Promise. Awan na rin kakititibain. Pinakan, binadguan, kan inikanda ka itinasaya tabiyag. Ngam kastakit din ti subad mo ka na kami. Takawan da kabigit din asimumulangat. Nagawan kat apain mon. Bimabayan ka pa'y ngaron. Amuyo ka din ti damag, nana? Maipapan itian niya balasang kaw. May papan ka ni Shane. Apay ni Shane binaus balasang kaw. Masikog ka day. Ah? Jaklam mo, anana. Ang damag ko nga agsusukat ka no ti boyfriend na. Ay na, jakon mas daaw balasang kaw. Kano gumaramping at mga minday di Shane. Kampay iday, di makabasag pinggan. Ngam kinapudno na, gumaramping at magayam. Ay na, nakunamon, nana. Kat mo taktakawan na pa'y kano da Uncle Samuel ka ni Auntie Eva. Kanayon da kano amapukawan iti kwarta. Ay ka talagang agtakawan tapno adda ilalaki na. Husto ka, nana. Agtakawan tapno adda paglalaki na. Ala, gusto day ta na panagsangsangit mo. Pangaasim tadi mon ululitan tikas dyan nga inaramid mo. Laglagi pam adakkel abasol iti Diyos ti panangketel iti bukod tayo abiyag. Wen anti, imbaglaangan ko na am tanapugsat ti tali. Tano saan, amang lamlamayan da kaitan. Kas na dyak naminan ka ba ilan anti? Nang runa dagiti mangmangag ko at chismis. Mala, bayam dagita at chismis. Aramid laang dagiti nagatel tingiwat na dagita. Di ka kumaagpahabak ka anakan. Panunutam kat dagiti ba nagapagsaya atam. Di mo pampansinan dagita at chismis. Anti, kang runa anti amin, di mo kumaguraan da papakan mamam. Wen, ung tanda ka, gaputa ipatpatagda ka. Ung tanda ka, gaputa kayat da masuruan ka. Dayta kumati imulam iti panunot mo, Shane. Dayta, umanay mat siguro dayto akawas ko. Makaam mo ditan sa dino ti papanak. Nasa isaya at laangan nga agtalawak. Itikas na. Awanan ti ung tanda papakad mama. Kanagtal na amat ng tibiyag da. Agawak ti rumara. Taamangan numasang patandak dito'y balay.
Shane! Sa dinutayan mo! Shane! Nagulimag mo't iti balay. Napananmanan nga tan ni Shane. Ay, napanman nga tan nagbulakbol. Ay talaga saan ngagnaknakam da ya Shane. Kaya't nan samanan ti maungtan. Ne, apay ngay bakit? Rabina, ngam aging gayta. Awan pa'y lang yanak ta. Sa dino ngay nga tandayan na. Day tamat nga ron ti pagsidawak lakay. Italaang mat anapasamak ti kastoy. Pudno nga dadagiti kuntaway amarabian ti anak ta. Ang nakaawid kuman iti kastoy nga oras. Wan nga rod. Ay sus, sabali tagparparik na kanyak Samuel. Ha? Nene, anya tikat mo asawan? Nagtalaw samatan ni Shane. Anya? Ay nahaawanan lakay. Pinanawan na tansan nga agpaiso ti anak ta. Kasta nga tangag paiso. No saan ang nagtalaw? Adda kuma dito'y balayan iti kastoy nga oras. Simmangpet kuman Samuel. Urayan talat bakit? Aging ganton madamdama. Amangan mat no talayang napatag na panan na. Gusto daytan apa naging inom mo, Shane? Nabatak ka. May anak ka dila ang friend. Di ka agdanag, taka ba ilak ti bagik. Hanggang, Shane. Kaya't ko laang mat ngay liuliwag ti sakit tinakam amarikrik na. Danggayan na kit di nga ginom Aginom ta, aging gay ti kay kayat ta. Muti ti bason ta karga friend. Okay. At diba, so friend, karga nga rodan, Ayos! Cheers! Nagkimasa talaga ti anak. Naglamuyot ti panaggayos na iti karabukod ko. launay ang friend. Ay, gayam. Madamag ko man lang, Tanya. Anya daytan, Shane? Nabayag ka ka din, iti daytoy abar. Uy nga. Doon at nawin ko nga trabaho dito kas may sa waitress. Mayat dito tagalan te dagiti customer amang ted ititip. Sala nga dayta. Napigsada pa'y nga table. Ha? Sana bale. Isurok tukan ka ti teknik. No kasano amakaado. Kumusta mat nga tanda papakan mama? Awan mat namin mabalin ko pagdamagan mo kumusta damat ta. Naragsak da nga ta iti kaawan kon iti dandada. Sapay ko ma. Tanasaya at matlata ti kasasaad. Ada customer. Tinasaya. Asigak. Damagak no anya ti order na. Hi, sir. Anya ti masapul yo? Anya ti order yo kunak kuma? Sikat ti masapul ko, miss. Ha? Kahit ko suwan, agtukaw ka, tagsarita ta. Okay. Sanak ngagtugaw no awan ti alaam nga inumag, sir. Amom ka diyan nabayag ka na pinalpaliiw. Anya? Kat agyaman ako na, ha? Kaputa na kasarita ka matlayan. Ne, anya ti kayat mo asawan, sir. Amom, saan mo ang bagay tagnay di tikas ito lugar? Iso nga naman nugot ka. Iyawid ka. Kat agkalay satan. Karik, di kan to agbabawi. Ipaay ko ang amin nakasapulam. Kat di kan tulong daang itidanak. Anya? At iti sweldo, bakit?
Ne, nagadumatan da ito, Jay. Siyempre, Dakkel ngamin tinabingay mi ita. Iso dakkel mo tagatad ti mayawat ko ka. Ha? Agyaman ak, Jay, ha? Aywan gayam. Panagkonakit naskan ama amam da ito, eh. Anya da ita? Masikuga kon. Ha? Nagpaiso, Shane? Wan. Nagsayatan nga bakat. Kamo dyan na. Agpalina ko nga ama. Yes! Yahoo! Nagalagrag saka kiti dayta na umuwak bakat. Atoy, mangan ka amangan bagat. Itikas ta, nasalun at tutipas ngay mo. Nagluto ak ito paborito matinula. Agyaman ak lakay. Awan na nyaman na bakit? Nala, agtugaw kan tamangantan. Oops. Tumaktak gilin di tiyan mo. Is amasapon nga iwanan ti sigug mo bakit? Ikaw na agbamban mo. Bayam nagit ti matrabaho ni ti balay. Siya akong ti mga ramid, ha? Di nakpakadanagan lakay. Kabailak pa'y matiag trabaho. San ko manatanggan ti ulom, ha? Basta noan niya dagiti imbagak, iso ko ma itong palang. Alawanan, matungpal ti pagayatan, boss. Very good. Unay kamatan. Nabartag ka man na nasimbang pa. Saan mo't bakit? Nakainumak lang. Lakay. Liklikam kumamutan ti uminom iti arak. Nang runa ita tamasikuga kon. Di ka kanimadanakan. Taura din inumak. Amok mat ti obligasyon ko rin ka. Ngam, saan kumamat ka na yun? Anunutom kumamat ti salon at mo Kasano kaming tulaangan iti agbalin nga anak na no agsakit ka, gapo iti kaiinom mo. Di mo ngamin ibagbaga ang agsakitak pa. Nakasalsalo na atak to ba yun? Kita mo. Oo. Healthy to yung asawa. Isang awan nga rin pa kapag tanakang. Pudno nga gininumak. Ipasigurado ko man, asaan kayo abay-bayan? Nanguruna, entol at danton anak ta. Ay tatiin mo lang iti panunod mo. Bakit? Oh, di mo matlamay dison ti cellphone mo, Jay. Itay ka pa nga isam dita. Asino ti ka-chat mo? Ha? Ay, kwa? Awan, bakit? Adalang mo't pagtungtungtungan me, kadagiti ka barakadak dito yung group chat me. Sigurado ka, dagiti barkadam ti ka-chat mo? Ha? Sigurado ka, kunak? At dayta ka manan ako nak. Ipakat mo man ang tiki naman ng himon mo. Agdamdamag aklaang mat, Jay. Awan mat siguro ti dakas na. Di mo man ipilit tikat mo siya. Awan ti dakas nga aramidag. Iso tumalala ka dito na. Kung di mo kaya't nga agapat naman. Kat no si kamat ti mangirugrugi iti apa. Kasano? Kat kanahin mo't ngawin apalpaling iwan na kiti karaw ko. San lang na ita? Ikampay iti kaipapanan na dagiti simple aba nagamakit kita. Agdamdamag aklaang mat. Ngam kastakit din ti reaksyon mo. Gusto na. Sumanao ka pa ilang dita. Makauma. Jay! Jay! Abay ka di bakit? Tulungan nakban lakay. Kasta unay asakit ti likod ko. Naanay ko. Anya? Nanay. Abay nga ta. Diyak manam mo. Basta bigla matlangan na si makit ti likod ko. Tinasaya. Mapantalangan ni di ospital. Tagpa-check upak lakay. Mala. Umay ka nga rin si bahin ka bakit? Masay-saya at nagpaiso lumapantalagin ni Diyos Pitan. Ambangan mo't no aganakan. Ay na, kampal timpas ngay mo bakit? Huwag nga rin lakay. Diyak mo't ninamnama kambal gayam ti anak ka. Kita mo, naglulukmag na. Huwag nga rin da. Ay, huwag gayam.
At ako makidawag kan ka, Jay. Anya day ta. Kaya't ko tiya gawin iti lugar mi. Kaya't ko ang makita na papakan mama. Kaya wala. Day talagang gaya. Agawid tayo nung tungaro di dyan lugar niyo bakit? Ipasyar ta tagiti ubing dyan. Tapno, amok matan nagiti naganak mo. Ay na. Nagtataarmatan na gito'y apo ko talaga. Wan nga ron pa kan. No, mga paray aw dangaw awiran. Yes, yay na na. Pasensya ka na, kadagitisan alasaya at ngay aramid mi kan kay ti kalabas. Nalaos ti panagbabawi mi kin ni mamam. Kinapudno na, sinapsapul da ka. Ngamawan na pulos damag may papankin ka. Sapay kumata mapakawan da kami anak ko. Pudno ti kinunan ni Papa Shane. Kat sapay kumata mapakawanda kami. Kadagiti adwa nagbasulan bikan ka anak ko. Awanan kanyak dagi Jay, mama. Papa. Para kanyak. Da kayo lata ti pudpud no anaganak ko. Iso adi kay agdanag. Ta sa anak anagimula iti sakit tinakam kada kayo. Nabayagan anapakawan kayo, mama, papa. Ay na, agyaman kami unay siya anak ko. Awan na yaman na, papa. Asino nga'y kumatiag si sinaranay, no saan ada tayo matla ang asa nga pamilya. Ing kayabanan ni Jay anak ko. Nabartag samutan. Ay na, bye-bye nyo laang, mama. Di na ngamin kaya't ti maay-ayaban, no kasta nga da inuman na. Amangan no isupay ti pagapaan mi. Kasta aya. Wan, sana bali. Agawid matlaang dayta, inton marikna na at talaga adinan kabailan ti uminom. Ay, unay kalutan, Jay. Isang humadlatan dita. Sinubramat nga minti iminom. Kita naman, gindidin tanong ay namagpakit. Diyan na lamis. Kabilang itadungais. Mamit laang, kat ni agsang sangit lagi ti ubing. Mapan ko pa'y laang itad kada papa. Agawa nga. Tani, makainom akon. Ito na lamis. Wala, iyag mo pa lang nga ro dagiti apo ko. Tasyak, ti mga awir anak ko. Wan man, papa. Ay na. Kastaunay mo nga minabartek ni Jay. Tanda ni di na pa yun kabailan ti magnaitay. Wan nga rod, papa. Sinubra naman nga minang tinagin. Sapay nagmadi ti bartak na. Alala, ibati mo nagiti ubing. Tasya kung ti makamo ang mga awir kadakwana. Inka si katsuan ang tasawa man ako. Gusto naman, agsardeng kayo, agsangsangit apo ko. Hoy, siga ang lakay. Anong dagit anak ko, ha? Abang agsangsangit. Kadkidilam sama dagit ang beng, ha? Ayup ka. Apay ko, aba dumanog ka nga, Jay. Daytoy pa. Dahito muti parakin ka. Lakay! Tumaraykan! Umayan ni Jay! At dagam na abunang! Kartingam ti tumaray! Pasensya kan, Jay. Ang panagkunak. Jakon makaanos iti danang. Agasa mantikas Jay ngay naramid mo iti amak. Dinanog-danog mo. Samon to kinamat iti bunang. Nasayat ka di pa iti kasta panunot mo, ha? Shane, Ikarkarigatak mat nga anusan kan awatan ti kinamamartag mo. Ngam no ti panang kabil mo kan ni papa. Sabalin asaritaan day ta.
Uray kas ano, imbilang ko ida kas pudpud no anaganak ko. Nasaysaya at salangan nga agsina ta. Iti kasta, saanan ang maulit pa iti inaramid mo kani papa. Jay, dumakdak ka lang dagiti uping. Ngam aging ga ita, awan pa'y makita ka nagbaliwam. Nupudno nga ipatpatagda kami kadagiti anak mo. Ijamon ti arak, kat ipamaisamon ti agtrabaho. Iti kasta, awanan ti kastoy ang mapasamak agulo. Kastam ka dilatan, Jay. Talaga ka di nga awanan ti panagbalbaliw mo, ha? Mangurugi ka man ako naon, siya. Kasano, kat makauma matan ti kasta nga raramidam. Awan lakat nabartag ka sumangpat. Imbis at tulungan nak ang mga awir ka dagiti anak ta. Saan mat, taday tamat arak ti unaam. Ay na, makauman na talaga ti kastoy abiyag. Hindi mauma ka. Woo! Abay, di ko na. Siga lang ngayon, di mauma. Ha? Tapno ibagakin nga, ha? Naumakmatan ka. Kinapudno na. Tsaka kung balik natisigot arag sakit nagbaitan ta. Wan, isuan na sa isaya at langan nga agsinatan. Iti kasta, malpasan da ito yung saritaan. Agsinatan, Jay! Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan, ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Ti surat nga inta ikan biyag ita, ket nagapu ka ni pagayam tayo nga Rose, manipod probinsya ti Pangasinan, nga iti agdama ket adda ijay Taiwan. Kastoy man ti surat ni pagayam tayo nga Rose. Dear Miss F, pagyamanak unay numapili yung mat nga ibasa kan idrama tuy surat ko. Kidawak nga ilingid na kumalatan itinagan nga Rose, at daak ita dito'y Taiwan. Nabayag kami nga agayan ayat ka ni Mark. Agpada kami matan nga adda iti husto atawan tapno agpamilya. Mariknak tinalaos a panagayat na kanyak kasmatlaang iti panagayat ko kenkwana. Ngam iti panaglabas ti aldaw kaslada nadlaw ko kenkwana. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Honey, maturog yan. Rabiin. Umuna ka na maturog, honey. Ada pa yung amin ka-text ko. Anya ka matan, Mark. Isungarod anag out of town ta. Iti kasta, makaina nata. Imay ta dito, tapno ag-relax kan ag-enjoy. Saan kat nagtrabaho? Pasensya ka na. Masapol a reply pa yung dagiti text ko. Kliyente ng amin na gito'y. Duan arabi ita dito'y resort. Ngamsan mo't asyak kayan ti atensyon mo. Sorry, honey, ha. Sana bali. Mabiitin dito eh. Palpasak lang nga kasarita dagiti kliyente. Ay, jak amukan ka, Mark. Sige, tao muna ako na maturog. Makaamukay tibiyag mo. Honey, di na ka di maawatan. Kastoy lang ka na yun, Mark. Di kaya ko, ikan na kumamot iti atensyon mo. Ah, Mark, 5 atawantan nga agayan ayat.
Aramidag mat ti amin para iti relasyon ta. Iso nga ag-effort ka kumamat. Saan asyak akanayon? Agkasar kayo ngaminan, friend. Apay ngamin adi kayo pala agkasar. Kat pareho kayo mat nga adan na talgad at trabaho na. Ay, no siyak laang ti masurot. Nabayag ko man ang nag-propose. Iso na laang, ta saan mat nga obligasyon ti babae dayta. No maminsan, kasla siyak pay kit din akanayon ti agfo first move kada kami adwa. Amangan kit di mat no adakarkar na nga aramidin ti nobyom, Rose. Panagkunakit awan mat siguro, Christy. Marik na mat no bilang lukluk kun na kati partner mo. Adamat pa nagtaliko kini Mark. Amok adi nagtulukwan. Ang mga nuga pula ang iti kinabayagan ti relasyon mi. Iso akurangan ti panag-effort na. Rose, Saanon akas ididamo ti kinapudot kan kinaragsak ti relasyon mi. amom friend, kasapulan yun at talaga ti next level iti relasyon nyo. Ang kasano, friend? Lloyd. Oh, kasano mamaipag ani Angel itang tiparakan ka? Timalagip ko, dinamag ko lang idi tibagik. No kabalak nga tatilumakay, asaan ay ni Angel ti kadwa? Kahit tisongbat ko. San? Isong ngayong kalay sa ako na dagos. Saan ka kadiya nagbabawi? Uy, loko! Apay ko mga nagbabawi ha? Masikugan, ibagat ko. Anya? Masikog man hindi, Angel? Uy, pare. May katlon ang anak mi ti sikog na ita. Tinawon sa amatan ti panagsikog na. Kat no innam ti kayat nangagbalin nga anak mi. Innam ko nang pare. Uwan pare. Nagadumat din. Among pare, naragragsak namin ti dakala pamilya. Kunada nga rod. The more, the merrier. Apa yan ang damag mo dito pare? Kwa? Planom sa matan nga kasar ni Rose. Diyaga mo pare. Kasadyak pa'y sigurado ti marikrik na kita. Uy. Di ka mangrabak iti customer. 5 atawan ti relasyon nyo ko ni Rose. Di mo gamte nasaktan ni Rose. Laglagi pam a coach iti martial arts ti amana. Uy, bugbugan na ka no, kamkamali ka. Oh, Mark, ramanam da ito'y iho. Agyaman na kanti. Amo nga min ni mama a paboritong ti adobo. Iso ang nagluto adagos, idinaamuan nang umay ka dito. Ngayon masang. Agpaiso. Di ba't imbagak ngamin kan ka, akanayon ka nga umay dito'y balay. Mahun gaya, Mark. Damag ko, promote ka kano. Ala ni papa, idi pa'y lanapan abulan day jay. Naudi kan iti damag. Kasano, kat italang mata naranaak ni Mark. Wen, Uncle, napromotak. Nasayat nga rin no kasta. Kahit kaano nga ikalaysan ti anak ko. Papa, Oh, si Kanto Matbay. Kinaman, naitdukan ni Mark. Ito'y tidanom iho. Ala, uminom ka. Agyaman auntie. Ay, kat papanan na nga no saan adita. Saan ka di? Apay, papayagan nyo ka di pa lang ti amin, ha? Ako, Uncle. Anya. Kabalam nga ikalay sa ti anak ko, Mark. Anya nga, Wen, Uncle. Ikalaysak ni Rose. Mark, Dahil dati kaya't ko amang gan manipod ka, Mark. At tinasaya ata. Formal ko na dawatan ti pamalubos yo. Iti pa nang ikalaysak. Uncle. pudno ka din day ta, Mark. Makikalaysa ka di kanya, Rose. Wala, siyempre. Nagmaya pa natin kan. Kahit nalpas nga ro din natin tungtungan.
Isarunom tulatan ti engagement ring yo, Mark. Ha? When, Uncle? Talaga, Rose? One friend, kita mo, idi namin sa nalaang aginatang day ti sing-sing. Wow! Nagpintasan day ta nga engagement ring? One friend, nagranada ngamin kini Papa ijay balay idi namin san ngal daw. Iso adinamag ni Papa, no kaano ti pa nagkalay sami. O dayjay, nagpropose mo tin adagos ni Mark. Daytoyin tinabayag nga inururay mo, friend. Ni papantumat ngamin. Saan tuloy aromantik ti pa nag-propose ni Mark kanya? Ay na, friend. Saanan nga importante no romantic wenno saan? Di pa nag-propose ni Mark. Tinapatag ita kat agkalay sa kayon. Unmat kat di friend. Ay na, nakaragrag sa kakunay, Christy. Kamaudyanan na, agkalay sa kamin kin ni Mark. Maadaan kamin itibukod a pamilya. Kat si kangay mat friend, agbiro kamat ngaminin ay iti boyfriend mo. Ko, friend. Agbiro kak to, inton malpasti kasar mo. Ngamin, sigurado ang makumikom tayo pa'y ita para iti preparation ti kasaryo kini Mark. Anya. Uy, Mark! Itay mo pa'y lakit kita handa dyan lalaki, ah. Mga numadlaw na ka. Kat umay na danugin ta subsob mo. Kwa. Saan met nga isos tikit kita ka, Lloyd? Kat no kaslad na sa balya kay papananti pa ng mat-mat-mat mo kun kwa na. Anya kumangay day ta? May pagnanasa ka ako na day ti Tagalog. Anya? Pudumot Sigamet, Lloyd. Tila madmadlaw mo. Sige, panawan ka pailaan. Ay! Mark! Psst! Uy! Purahin na! Anya ka din dahi tayo mapaspasama kanyak. Apay akas to'y matinti marikrik na ka. Mark, honey. Rose, apay akas tati suot mo. Indagarak na insuot da ito eh. Tapno makitam ti kabarbaro at two-piece nightgown ko. Bagay ko kadimat lang, honey. When? Bagay mo. Ala, sukatamon dahi ta agaw. Agpalaskan. Ay na, kay susuot ko lang. Ipasukat mo manan. Dahito nga rin ti usarik amaturog, honey. Mabit lang. Mark, no di mo kaya't ibagam saan akas tanga agidoron ka? Sorry. Pasensya ka kuman. Ang mga nubanog ko lang dahito iti trabaho. Trabaho. Puro ka trabaho. Nukas namat lang. Nasaysaya at langan no agawid Rose, mabit lang. Anya ka din dahito eh. Payakas to'y tirignak. Kaya't mo asawan? Saan kayo pa nagsarita kin ni Mark, Rose? One friend, makalawas ang tinapalabas. Itian niya aga po, friend. Awan kayam text kan chat na kanya. Dijak mat inte text kan in chat. Ay sus, itaman pa'y nagapa kayo iti kasta kabayag. Itapay, adandani kayon agkalaysa. Ay, jakman amo, Christy. Kaslada sa bali amadmadlaw ko kini Mark. Ngam jakmat amo no anya dayta. Tinasaya at friend, si Kanti umuna ang makisarita kin ko ana. Ibabampay laang dayta pride mo. Masapol nga agsarita kayo itinalapat. Kaya't ko lang una, friend. Ngam kaslada ko. Kasla mabuti nga ka makisarita kin ni Mark. Siya kuman ka timapan ijibalayo. Imbaglaangan tayo mawag ka. Sorry, Rose. Sorry talaga. Apeng agsorsorry ka, Mark. Pasensya ka na. Diyak ay ngagarati amin. Diyak mo kasto iti mapasama. Anya ka din nakita nga ibagpagam. Anya ti kaya't mo asawan. I-cancel tanti kasarta. Anya.
agsinatan. Anya, nga mapay. Apay agsinat ang Mark. Saan? Diyan na yan. Sana ka may karikan ka, Rose. Nga mapay. At ka din sa bani nga yayatam. Wano nagbabae ka? Ibaga, Mark. Awan ti sa bali, Rose. Siya kayan ti parikot. Anya ti parikot. Anya, kwa. Kwa. Ibaga mga minantap na maawatan. Panagriknak. Kat saan ang babae ti kayat ko? Saan ang babae ti kayat mo ko ng Mark? Kayat mo asawan? Bakla ka? Uwan. Saan? Saan ang mabalhin? Saan? Lalaki ka? Sorry. Ang nabayagan ti kasto riknak. Nadlaw ko nga min. Akas na nagbaliw dagiti interes ko. Isong inobserbarak ti bagi. Jakmat kayat nga kalay sakay ti likodan ti kasto kinatao. Diyak kayat masaktan ka. Hindi at ka, Rose. Ambom dayta. Huston! Nasaysayat pa'y gumangin pagamlangan nga dan sa bali ngay ayatam. Ngamitigas pa yan ang mo. Kasladyak maklon. Pakawalan na, Rose. I'm sorry. Apay ngamin aya iha. Anya tinapasamak kada kayo kin ni Mark. Ibagam. Mama, Papa, baybayan niyo pa ilang ni Mark. Anya baybayan. Sakit tulok nga ramitin natin kastoy kan kaya. Nag-propose kan. Sa ita, ibati nakalatan nga lawan na pasamak. Sana mabalin. Nagpakaday tinasayaat, Papa. Kinasarita nakmatkit di tinasayaat. Uray pay. Anya ngamin aya tinapasamak iha. Para kanya klangan day jay, Mama. Papa, Oh, di maibagag na. Kat saan nakalino ko ni Mark. Kat saan nga insukat. Ket, anya nga ron ti makagat. Papa, Mama. Ala, gusto daytan. Isangit mulatan. Luan nyaman dayta. Tapno mairwar ti saksakitan tinakin. Ang magsagana day jaya Mark. Ang mga nutuk-tuk ulat ti tultulang na tumakitak. Pumanawak pa lang dito yung lugar tayo. Sa di na ti Papa na, Mark. Pumadayawak pa lang, Rose. Tapno makapanuno ta kay Diyos to. Urnusak pa itibiyag ko. Sapay lang ko matamawatan, nak. Mark. Pakawanan na ko, ma. No kasto'y tinagbanagan ti relasyon ta, Rose. Di na ko magurkuraan. Pakawanan na. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama ditoy programa tayo
lagip ti napalabas. May saan na imbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adumdumngeg. Kas iti kanayon ko nga ibaga, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay kumata di kay tumaumang agdengeg, dito'y programa tayo. Ti surat ngayon ta ikan biyag ita, kat nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged itinagan, nga Aileen, Manipod probinsya ti Santa Fe, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti surat ni Aileen. Dear Miss F, narigat ti adda akabibiyag mi. Iso nga idinagsakit ti amami, saan mi manlaeng pulos ana ipaagas, wenno naiyapan iti balay pagagasan. Agingga nga inpulang na ti bulod na abiyag. Idi napadas ko tinapan kan nagbiag iti syudad, jakon kayat pay ti agawid, ije probinsya. Kat inaramid ko ti amin akabaelak tapno makaaon iti rigat. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Ay, naanak ko, awanan ti balay tayo. Dinadaal ti bagyo. Nanang, Huston, di kay ka din nagsangit. Ang mga nonya pa'y ti mapasama kada kayo. Ay, kasano tayo pa itaan, Rex, anak ko. Kasano? Nanang, Manong Rex! Aileen, Apay ganda ka dito, anak ko. Nadamag ko tinapasama kada kayo, nanang. Iso ang nagawid ang kadagos. Ingalaan kayo iti groceries. Oh, atoy. Adto'y pa iti kwarta. Awatin nyo, nanang. Apay na ita kwarta, anak ko. Ipatarimaan nyo tinadadaal ang balay tayo. Ang patakder kayo iti dakdakgal kan natibtib kar. Iti kasta saan ton abasta-basta madadaal no adadong teng abagyo. Di yumat ngamin kayat ti umay kanyak iti syudad. Saan may akasapulan ti tulong mo? Nanang, Awatin yun, nanang. Iti kasta, makapano kayo dito evacuation center? Saan may akasapulan ti kwarta nagtaod iti kinadakas, Aileen? No talaga adidak maawatan. Kan mapakawan iti aramida. Panunutin nyo latan nga da sa bali at tao amang tultulong kada kayo. Gampang nga asiyo kumanana. Taawatan nyo dahito a kwarta. Iti kasta, makapanaw kayo dito eh. Nanang, awatan yung tit-itit ti kapsat ko. Ang mga nagsakit kayo pa, nagbayag tayo pa ditoy. At manong, alaang mo. At dapay sobra na dahita ang mabalin mong tumatan nga aramatan amang lukat. Iti uray anya abasit a negosyo. Ay kat, nasaya at nga rod ano inawat damatla ang titulong mo, friend. Wan nga rod, friend. Imbag ko taada ni Manong Rex. Tano awan, amang ano saan matlaang nga awatan ni nanang tit-itit ko. Di kat agyaman ni Nana Laura. Ngamin, asinsado itan tibiyag mo. Makatulong kan kadakwada, friend. Ay na, friend, ang mumutan ni nanang. Napatagkan ko na ti dayaw ti babae. Imbaglangan, tasaan ka nga inmalakin kwa na. Nga ano imalaakan ko na. Tinapatag ngamin ita kanya, kat ti maadaan itinarang ay apanagbiang. Di magatang kan maaramid ko ti kayat ko, friend. Ay, wan gayang, friend. Kumusta kayon ka ni Alfred? Adayo gayam anabakbak nang ni Alfred ngam ni Leo. Iso agya kon pinaluspusan pa'y. Kaya't mo asawan, friend? Da kayon ka ni Alfred? Correct. Kat plano minti agdan na, friend. Ha? Kat kasanon ni Leo? Kanti apartment nga abangan na para ken ka. Sana, Aileen, pangasim. Di ka kumamat mang rabak iti kasta.
Pasensya kan, Leo. Ngam sa anak amang rabraba. Manipod ito. Putdantan ti relasyon te. Anya tinagkurangan. Tapno ramidam ti kastoy. Ipapay kumat namin na kayat mo. Kurang, Leo. Sa anak ama kontento kadagiti it-itid mo. Di nakabailan nga igatangan iti balay. Kotse, kag nginginaan nga alahas. Ti kayat ko, adda anak kadagita abanan. Igatangan ka matitikas na. Ngam ikanakpay ko maiti panawan. Tapno makawarnong. Pasensya ka na talaga, Leo. Ngam nakapagdesisyon akon. Pumanaw akon dito kat putdak matanti anyaman a relasyon ta. Awanan ka itibain. Ha? Apay nagsipat ka nga Ayop ka. Inaramat naklagayam. User. Hoy, Leo. Inosarnak mo ta. Nagumuma ka kanyak. Nagnumaranak. Iso apatas talaang. Ayop. Ops! Di mon ulitan timang tong pa kanya. Tapaltog mo. Kat mapilitanak ang mga ramat iti daytoy. No di nakpalubusan. Kan saktan nakpay. Oh, ano di ba ko na may tibalay tani? Baragsakan ako na yani. Nagdakkel. Kun kumpleto dagiti nginginaan akagawaan. Ay na, agyaman ako na yani. Siyempre matahani. Amin na gito'y, kaya't parakan ka. Pudno ka di, hani. Kukwa kung da ito abalay. Wen ko nakmet. Oh, ato'y, kitam. Sikatin na ka na ganiti papeles ti balayta. Agyaman na ka talaga, hani. Kan, mabit lang ha. Ato'y matisos iti kabarbaro ko, Chem. Nakanagan matlakan ka deta. At amin di ta papeles na. Oh, thank you so much, honey. Uy, Nakasingsingpat ka talaga. sabali ka ngamin kadagiti nagbalin na babae, Kailin. Sigala tinakarik na kiti kastoy. Paragsakan kay tikas noon ay, honey. Namnamaam dayta. Nanang, umay kayon. Nakasaganan ti pangmalman tayo. Ay, sige laeng anak ko. Umunakan amangan, sa anak pa ngamin amabisin. Ne, anyang ngamin ay ti pampanunutan yun, Nanang. Nabayagan analpas to'y balay tayo, anak ko. At damotan may sa abrans ti karinderya a binangon mo. Ngamjay adim, saan matan ang nagparparig na. Manipod day dinauti a panagawid na. Kasalungat ngamin, Nanang. Kaguray umot ngamin niya, Eileen. Rex, ti kayat ko laeng mo at katagbalbaliwan. Mga barwanan ko man. Natural laeng dayta itinaganak. Awan sa bali a pampanunutak. No di ti pagsayaatan na anak ko. Kanayon mo't nga karkararag ko. Asapay ko, ma. Tama ka amiris ng tikabsat ko. Kitagawidan. Total, adamot na natalgid a pagbiyagan tayo. Sapay ko mahata mapasama kan dayta anak ko. Diyan na kumahan ti panakilalalaki na. Sakbay amala daw ti amin. Panawan kayo, bit, Nanang. Inak kita nagitag trabaho iti may kadua kad sa aran. Amangan kit din, no mabisindan. Ay na, grabe! Bunggesyos kan a talaga, friend. Ay na, asinsado kan. Nginginaan amin na gamit mo. Puro imported. Siyempre, friend. Ginatang amin ni Alfred Dagitoy. Idinapan kami ijay Hong Kong. Naggasat ka talaga kinkwanan niya. Katsika, kumusta kayo matan kini Jerry? Ay nako, pinanawa ko na nabayag, friend. Kuripot? Rumbang laan nga ibati dagita akla si tilalaki, friend. Sayang mat ati pintas ta, no kurips mat ti agbalin a partner ta. Correct! Isungarod nga agberbero kak matitikas ka ni Alfred.
Thank you so much, honey. Masaya at mat. Nagustuhan tinted ko ka, honey. Amo ma talaga dagiti bet ko nga alas, honey. Nakalalaing ka nga piling. Siyempre, mata. Napatagkaunay kanyak. Isugar aramidak mat ti kastoy. Kat kaano nakmanan nga itugot ije abroad, honey. Honey. Agpalabas na pa iti sumagmamano a bulan. Agsosospit siya ngamin ng ti asawak. Alfred, honey. Abi nga min, adi mo pa'y lapanawan ti asawa. Ikaret, aramidak amin akabalak, tapno paragsakan ka. Di kag darag. Dumunting tunay ta ka nito, Aileen, honey. Nakapimpintas at talaga ti inted ni Alfred kanyak akwantas. May ibagay launay kanyak. Talaga adyak nagbidot anakidan na kankwana. Kanyak mat pagbabawian ti panang panaw ko kinileyo. Ay, iso na lang. Tamabayag pa'y santo umay manan dito ni Alfred. Asikaswan na pa'y kano dagiti negosyo da. Ngamsa na bale, tanawadwad matiimbati na nga allowance ko. Husto matkit di, itikas na. Makainanaak mat iti kanayon a panangusar na kanya. Nita niya siguro dayta. Siya kung ti mangilukat itiri daw. Madamang aglablaban ni Manang Susan ijay likod ka. Mabit lang! Umayan! Sino ka? Apay anak ka, bungot ka. Saan? Pag-asim, sino? Ay na, kumustan tirik ng friend? Daytoy, friend. Marik nagtiwot manipod ka dagiti sugat ko. Ay, namindwa na kasi naksak. Sa bali pa'y tisugat iti rupam, friend. Ay na, nakabutbutang matan tinapasamak yan ka. Hindi na dahil na dyan tao ti rupa. Ay, imbaglangan ko na amta nakita nakaadagos ti katulong mo. Iso ka di timawagan ka. One friend. Noawan ti katulong ko. Ang mga no pinatay na ko na dyan tao. Awanan ti rupa. Nadadaanan ka po kadagiti sugat. Ay, sino nga nga tati akin aramid iti kastaken ka, friend? Saan nga ta ati asawa ni Alfred? Wenno, ni Leo. Tsaka mo, nakaabungot ngamin. Isadyak nakita ti rupa na. Nalapit nga imbon dalang na dyan. Tapno aramidin na ti kastay kanya. Ay, ala, di ka nagsangit, friend. Tinapatag itakat na ispal ka iti paggad. Kasano, anya nga iti planom ita. Panawa ko ni Alfred tanya. Mabalin ka di adumawat iti paborkan ka. Siyempre, friend. Anya da ita. Ibagamlaang no anya ti kayat mo, friend. Si sasagana ak at tumulong. Basta si ka. Ay na, Aileen, anak ko. Agyaman tayo iti Diyos. Gaputa din na kami na ibayan. Ading ko, kumusta ang tirik na? Imay ni Tanya Jibalay. Iso tinakaamuan mo itinapasamakan ka. Manong Reyes, nanay. Amom ka di. No asino tinangarabid iti kastoy kan ka, anak ko. Sana nang nakapungot ngamin. Kitain niyo ti rupa. Sinugat na. Dinadahal na ti rupa, nanan. Sigurado adakkel ti kura na tinangaramid ti kastoy kan ka. Ading ko. Nalapit akas na manong. Ngamin, ato ti tao anapasakta. Tapno matungpal ko lang dagiti kalkali ka gumak.
Nalabit, aday ito iti pamuspusan ti Diyos. Tapno maamiris mo, dagiti nagbinto taman ako. Kat agbalbaliw kan. Gusto kayo, nanang. Katulungan na ko mo. Tapno mga barwanan. Ikanik. Diya kung sayangan pa iti ka nito ngayon ti Diyos kanya. Agsingsing po ito ko, nanang.